Moi Rostomili, posłuchajcie o tym, jako się prawiło wiele godzin. Na cieszyńskiej ziemi, gor po dziedzinach, ludzie żyli dycki od rana do wieczora. Od wieczora do wieczora, a i od jednego południa do następnego południa. Czas dla tusteloków mierzyła przyroda, a wszystkie wieca, co w niej były. Ale przeca, jak się szło kańsik do becyrku, coś ich wyrządzić, pożykać do kościoła, lebo kiej się posyłało dziecka do szkoły, to się trzeba było podziwać na godziny. Miały one dwa wajcery. Jeden mniejszy, a drugi delszy. Ta pierwsza pokazywała całe godziny, a ta druga minuty. Dycki cosik, gdosik w chałupie, musiał wachować, co by zygor był naciągniony, bo inakszy stanął, a były fest kurowody. A jako się prawiło wiele godzin, kapkę inakszy jako dzisio, choć jeszcze terazy gorci starzy rządzą tak jako kiejsi. Najważniejsza była godzina, jak było 12. Prawiło się na nią, że to je połednie albo 12. Wszystko, co było przed nią, było do połednia, a wszystko to, co było po niej, było po połedniu. W połednie gazda obiadwał, na polu żaden nie robił, bo chodziły połednice, a w kościele dzwonili na klękani. Prawiło się na nią, a i że teraz je 12, albo że coś je we 12. Na pełne godziny się prawiło, że je bai jedna, to była 13, dwie, to była 14, 6, 18, lebo 10. Dwa za to drugo. Gaździno przyszła do ciotki we 4, starka żykali w 7, a starzik zahajcował pod blachą we 2. To są takie przykłady. 30 minut po pełnej godzinie to było pół drugi. To było baj pół drugi, albo pół piątej, albo pół 12. Hańdowni się jednak oprawiło jeszcze, że je baj 10:30, albo że je 3:30, lebo że je 7:30. To było, jak było pół 11, pół 4, albo pół 8. No a jako się prawiło, jak była 14:15, na to się prawiło, że to jest 4:45. Gazda we 4:07 rano, o 6:15, szło odbywać. Dziecka stowały z legierów do szkoły we 4:08, jak było 7:15. Ale starociotka poszli do chałupy we 8:45 wieczór. To było 15 po 8 wieczór. A ujec przyszli do chałupy z Aryndy, gdzie pro we 4:12 wieczór. To było 11:15 wieczór. Kapkę inaczej się prawiło, jak było bai 12:45. Hańdowni wszyscy wiedzieli, że to jest 3/4 na jedną, po południu. Jak było 6:45, to było 3/4 na 7 rano, a 10:45 to było 3/4 na 11 do południa. Tuż dobre, a jak było 12:07, to się prawiło, że to jest 7 po 12, albo że to jest 12:07. Cuk odjechał z Banhofa w 10:12, a autobus przyjechał do Skoczowa z Cieszyna 8 po 3 po południu. Zygor w izbie bił co godzinę, co pół godziny, a były takie zygory, co biły i co 4 godziny. Starka ze starzikiem wiedzieli wiele godzin, bo rachowali wiele razy stary zygor wybił. Prawiły, że biły 4, jak była 4, biło 6, jak była 6, lebo wybiło 11, jak była 11, jak było 11 godzin. Ale zygor poradził wybić i pół 12, 4:07, lebo 3/4 na 8. Dołu potem bom kapkę nie skorzy, rzeknym jakoś się hańdowni prawiło wiele godzin. Tuż, a i jak mocie teraz elektryczne godzinki, a zygory, to rządźcie jako kiejsi wiele godzin. Szkoda, że te godzinki nie biją jako stary starzików zygor, bo one teraz nie piskają. No, a jakoś się prawiło na te godziny, to bym teraz rzeknym. Niestety muszę kapkę na dół.
No, jak była pełnogodzina, to się prawiło, że je 12, je połednie, w połednie albo we 12. To znaczy godzina 12. Będę wam to mówił też te godziny po polsku, bo ja sobie myślę, że to będzie chyba będzie to lepszy. Pierwsza albo 13 to była jedna, prawiło się, że je jedna o jednej. Potem są dwie we dwie. Są trzy we trzy. Są cztery we cztery. Je 5 w 5. Je 6 w 6. Je 7 w 7. Je 8 w 8. Je 9 w 9. To prawie, że je 6, je 7, to znaczy, że je teraz 7 godzina, a w 10, no to znaczy, że o 7. To znaczy o 10. W 10 to je o 10. W 7 to je o 7. Dali mamy je jedynost i tak dalej, i tak dalej. A teraz jak była 12:15, to się prawiło je ćwierć na jedną, albo we ćwierć na jedną. To znaczy albo, że jest 12:15, albo o 12:15. Potem się prawiło je ćwierć na dwie, albo we ćwierć na dwie, to była 1:15 albo 13:15. Dyski jak było 15 minut po pełnej godzinie, to było ćwierć na jakąś godzinę. To znaczy, że na jakąś godzinę już ćwierć godziny na Zygorze przeszło. No i potem było je ćwierć na 4, je ćwierć na 5, je ćwierć na 6, na 7 i tak dalej, i tak dalej. I potem było to 3 ćwierci na jedną, to była 12:45, czyli 3 ćwierci już pokazał Zygor, 3 ćwierci godziny już pokazał Zygor od 12. To znaczy 12:45 to było 3 ćwierci na jedną. Potem było 3 ćwierci na 2, 3 ćwierci na 3, 3 ćwierci na 4 i tak dalej, i tak dalej. A jak coś było o 12:45, to się prawiło, że je we 3 ćwierci na jedną. To jeszcze do dzisiaj tak starzy ludzie rządzą. No a ja sobie myślę, że jak macie jeszcze jakąś starkę albo starzyka w chałupie, to się go spytajcie, baj starzyku wiele godzin, to on bo można rzeknie jeszcze, że baj 3 ćwierci na jedynost, albo ćwierć na jedynost, albo 1, 2, 3. Tak się kiedyś prawiło na godziny, tak się kiedyś prawiło na cieszyńskiej ziemi wiele godzin.